Yeah, I love wami nqabele kanjani. Ndikhona. Kaloku wena uske ufune isex xa ndilapha. No, love. It's not that, yabo. It's just that nawe uyazazi needs amadoda mos. Hayi, andiyazi naloo nto Stixo. Andiyondoda kaloku. Oh, phofu nyani. But ke mamela love yabo. Xa singenzi zizogcwala zinyuke eziyengqondweni then ndizophambana lawi. Ahaha, hayi kaloku mntu wam ungade uphambane. Uyayiva ke ngoku. Andiqondi uyafuna mntu wakho aphambane. Hayi ndiyakuva qha andikho ready kuthiwa ekhaya sex after marriage. Ikhona loo nto nakwiBhayibhile ungazijongela nawe. Hayi man love ayikho loo nto. If loo nto ibiyinyani naye bizophakama after marriage mos. What if ndiphambane before marriage mna? Hey, hayi kodwa andikho ready mna. Love, xa ndingazoyenza nawe ndizoyenza nabani? Because andifuni uhamba ndikhangela uncedo kwamanye amatsheri kodwa ukhona wena. Okay, singayenza but in one condition. Anything love, anything. Yabona ke wena stove sam samalahla, cupboard jam egcwele grocery, washing basket egcwele impahla. Uyathetha ke ngoku. Ndicela sisebenzise ikhondom. Hayi ke ngoku. Ayikho mnani ngecondom love mos. Nawe uyazi uba iyakukhuthula. Andithethi ngaloo nto mna, qha kuthiwa protection first. Hayi love wam, uzama ukuthi ndine-AIDS? Mani qha andifuni mntana ndisemncinci. Kusafuneke ndifunde kuqala ndiye nasetextual. Umntana uzasuke aphazamise iiplans zam. Hayi suwara love, nama andifuni mntana. Asizomenza qha andifuni sisebenzise ikhondom cause izawuba ngathi senza nganix. Ndiyakwazi utaka ndisuke xa ndizogqiba. Okay ke Stixo sam seminyango masenze without a condom. Adlale njani amaZulu neparty yakho phezulu? Ndinivele 7-1. Siyithathile trophy boy. Ikuse guys ni grand. Mosha kanti. Awe. Kuphole kamnandi kanjani Vandag? Yo, ukubone. Ekuse uvela mfondini. Zintoni eziziphetheyo? No, zirizathu ze-HIV mfethu. Yo, nomjito velo tester. Ewe bro, uzithi? Asoze never mna. Yo, namzinyo nja yam. Yintoni bhutas? Nosike ndive noba ndiyotest. Unjani? Yo, andizithembanga fondini. What if nayo liwi? Udini njani nja yam? Yo. Hayi namzinyo mntakwethu. Nosike ndivele ndiyitye treatment kunoba ndiyotest. Hayi madoda nitsho njani? Kuyahlaza ikliniki onesi kubapha xa besithi abane-AIDS ngapha abane-AIDS ngapha. Asoze mna. Hayi namzinyo. In fact, ayibalulekanga loo nto. Yo mntasekhaya, uyabona wena? If bendiphangela ikhadi lam lebhange nelomane belizawuhlala kuwe mntasekhaya. Hayi mana awunxamanga, ndibhala ukhava mani lolo. Ndinxamile bhutsi. Nam ndinxamile bendisisangapha kakade. This is so great guys. Nibonisa unga-undermine abantu ngenxa yezi-details. Utsho njani Ace? Ekusebulazi. Ace. Unqabile fethu ingalo lezinyo. Ndikho Stixo mfethu. Into zakho kanjani wena? Nja, ndide nayibetha layo yamandla. Yo, Stixo nja yam, uyibhoza within 2 weeks ndikuthulela umnqwazi. Stixo, zithini nja yam? Uhle malume man. Nja, ndiyibambile namba yale weyi. Yo, ipakile la way bra. Iyamrhuqa u-14.
Hey, Excess uzathini kanene? Hayi bendincoma nje ba ndiyavuya ubona ningajaji umntu according to their status. uthini ngoku? Kaloku that lady bilu lapha nguNomsa. She is one of the people who are HIV positive and she is very confident about her status. She takes her treatment and practice a healthy diet. Asoze utsho ba she has it. Hayi bo, ngokefita hlobo lo mntana lo. Getting tested is not as bad as you guys think. The only way to know your status is to get tested so that you can keep yourself and your partner healthy. Tell me more about this thing, bruh. Ewe kaxele Ace. It's normal to feel worried about HIV and AIDS, but if you get tested, that can help you to put your mind at ease and reduce the anxiety of not knowing your status. Whether your status sakho sithi you are negative or positive, it's to know so that ube noqhubekeka nobomi bakho, or if unayo ingculaza kagawulayo ube noqalisa uthatha i-treatment as soon as possible. Ungothuki sekulate. So if sendinayo, does that mean andizokwazi uphinda ndilale nonye umntu? You can by using a condom, but kuzaqala kufuneke uthethe nepartner yakho nibe nokwazi uvumelana, and condoms are free eclinic. Akho excuse yongasebenzisi i-condom. Hayi madoda, uzawufuneka ndiyothesta nam benozazi uba ndimi ndawo. Masivukele ngomso zinyo nja yam. Hayi ninganishiyi madoda, nam ndiyafuna ukuya la way. Hayi zesiyeni madoda.